Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт афестиваль еиҿкаан. Аҟәа ашколқәа рыбжьара имҩаԥган арра цәаҳәа иаша ақәгылареи аибашьра иалиааз ашәақәа рынагӡареи ирызкыз аицлабра. Аиааира ду аҟны игаз Аиааира иазкны иаатит ацәыргақәҵа. Аусумҭақәа Ибрагим Чкадуа ихатә коллекциа аҟынтәи иаагоуп. Лаҵарамза 9 рзы Москва иазгәаҭоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини ҩганктәи реиԥылара. Ари ҩынтәуп ҳазну ашықәс азы ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа хаҭала еиԥылоижьҭеи. Иалацәажәараны иҟоуп ҩганктәи аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Владимир Путин Бадра Гәынба лаҵарамза 9 рзы Москва Ашҭа Ҟаԥшь аҿы имҩаԥысраны иҟоу Аиааира апарад ашҟа днеиԥхьеит. Аҟәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт афестиваль еиҿкаан. Шьаҿеиқәшәала ашҭа иқәсит 20-ҩык рыла ишьақәгылаз аколоннақәа 25 рҿынӡа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи. Афестиваль ашҟа дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аспортсменцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи рзы ныҳәа дук ирзаҩызахеит раԥхьаӡа акәны еиҿкааз Ҳаџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аспорт фестиваль. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еиуеиԥшым аспорт хкқәа рхаҭарнакцәа 25 колонна рыла ишаны ахақәиҭра ашҭа иқәсит. Иара агәыԥқәа еиҿкаан 20-ҩык аспортсменцәа рыла, зынӡа 500-ҩык аспортсменцәа рхы аладырхәит. Афестиваль аартраҿы зегьы ирыԥхьагылеит еицырдыруа аспортсменцәа нагақәа, аспорт аветеранцәа. Аԥсуа бираҟ иманы дцәырҵит асамбо азы аҟазацәа рыбжьара изныкымкәа адунеи иачемпионхахьоу Борис Багателиа. Афестиваль аартраҿы рыхьӡ ҳәан иахьа ҳтәылаҟны аспорт иазааԥсо, иӡырызго, уи ахьӡ ҭызго аспортсменцәа. Иара убасгьы наунагӡа аҭоурых иазынхаз аспортсменцәа рыхьӡ. Был подписан меморандум о сотрудничестве между федерациями баскетбола Абхазии и России. Президент федерации. Аспорт усмҩаԥгатә аартрахь иааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, иара убасгьы аҳәынҭқарра аусбарҭақәа русзуҩцәа. Аԥсны Ахада еизаз зегьы афестиваль аартра рыдныҳәало иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аицлабрақәа рыҟны зҽалазкааз ҳаспортсменцәа 30-ҩык ашықәс иалагӡаны есымза ишрыҭаху аԥаратә ҳамҭа. Ишәыдысныҳәалоит аспорт афестиваль аартра. Ҳара ҳаспорт аҭоурых аҵак ду амоуп. Ҳаспорт азҟазацәа, ахьӡырҳәага дуқәа, ҳауаажәлар ианакәзаалакгьы рхаҿсахьа аазырԥшуаз ҭоурыхла дара ртәы рымаздаз абиԥара ҿыц шәоуп. Иахьа ҳфестиваль, аспорт фестиваль анааҳарту аҽназы иазгәаҳҭоит арҭ амшқәа рзы Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра. Асовет мчра хыбгалеижьҭеи иахьа уажәраанӡа ас еиԥш иҟоу аспорт фестиваль ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥымсӡацт. Убри азыҳәан, убри алшара схы иархәаны, даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп аспорт азҟазацәа, аспорт аветеранцәа, гәыкала-ԥсыкала ҳҳәынҭқарра ахьӡ ҭызго ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Асамбо, адзиудо, абокс, акарате, анапылампыл, ашьапылампыл, аԥкьаҭампыл, асахьаркыратә гимнастика, амилаҭ хәмаррақәа уҳәа рыхкқәа рыҟны ҳаспортсменцәа ақәгыларатә рбагақәеи аҟазаратә классқәеи еиҿыркааит. Ахақәиҭра ашҭаҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рырбаразы ҷыдала доусы аҭыԥ ылхны иман. Еизаз асасцәа ирыман алшара уи аҽалархәра. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны аҟазаратә классқәа дрылахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аҳәынҭқарра ахадара аусзуҩцәа. Иара убасгьы арбагатә қәгыларақәа ирыхәаԥшит, акоманда напхгаҩцәа ракәзар, рнапы злаку аспорт иазааҭгылеит. Всё очень хорошо. Мне очень понравилось на параде. Всё красиво. В планах защитить мастера спорта, идти дальше и быть тренером. Я сейчас на кандидата в мастера спорта перешла. Вот, пока что не защитила. Ну, буду выступать и пытаться защитить. Аспорттә фестиваль ахь имҩахыҵыз аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит. Ахәаԥшра анаҩсгьы агәаҳәара змаз ирыман алшара, рҟазара агәаҭара. Ҳара ҳветеранцәа аидкылара зхы илаку Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҳамоу даара аџьабаа збахьоу роуп Аԥсны азын. Аԥсадгьыл иахьа Асовет мчра ашьақәгылара, аибашьра нҵәеижьҭеи 80 шықәса, 9 мая абыржә иҟалараны иҟоуп. Даараӡа Аԥснынтә аџьабаа рбеит, ашьа карҭәеит, аибашьра аҵыхәала аԥсуаа рыҷкәынцәа Аԥсны иқәынхо ажәлар еиҿыркааз ҳахьӡ шьҭыргеит. Аспорт аветеранцәа ракәзар, афестиваль аиҿкаара даара иақәнаганы ирыԥхьаӡеит. Ари гәаларшәагоуп, хҭыс дууп изызҳауа ҳаспортсменцәа рзы ҳәа азгәарҭеит. Ирҳәеит аринахысгьы зымҽхак ҭбаау аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара традициахар алҵшәа шҳауа. Ари ныҳәа дууп ҳара ҳажәлар ҳахәыҷқәа рганахьала. Аспорт афестиваль Аԥсны сара исымбаӡацт сара уажә иахьа иаҳбо. Ҟамлаӡацт Аԥсны. Нас ахәыҷқәа рзы ари даараӡа гәышьҭыхгоуп. Абри Аԥсны аспорт ажәытәан изыҟаз еиԥш, абарҭ Виктор Санеев иоума, Гәынба Саида, абарҭ рызегьы рыӡбахә ануҳәо, абарҭ ҳахәыҷқәагьы убас убри еиԥш ирылҵыр, убас еиԥш иҟалар ҳҭахуп ҳаргьы. Егьырахь, аспорт аду аҿы иннеилак уброуп ихышьҭыхтәу аспорт. Убри ҳҳәынҭқар иалшо, рааӡара убраанӡа ҳнеиуа, убри ҟалароуп. Уи ҟамлар, аспорт ари ахәыҷқәа рҿы ҳзыҟоу ҳаҟазаауеит, уаҳа имзҳау. Аԥсуа спорт аҭоурых ду амоуп, ҳара иҳамоуп аолимпиатә хәмаррақәа раԥхьахә згахьоу, адунеи, Европеи ириааихьоу еицырдыруа аспортсменцәа. Аҭоурых иазынхеит иахьатәи ҳҿар зҿыԥшша аспортсменцәа нагақәа. Аԥхьа иргыланы згәы бзиоу аҿар рааӡара, урҭ изҩыдоу аԥсҭазаарахь рхьарԥшроуп ихаданы ирыԥхьаӡо аспорт знапы алаку зегьы. Иахьа ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит аспортсменцәа, зегьы ирзеиӷьасшьоит иашала абри еиԥш иҟоу ахҭыс. Даара ибзианы еиҿкаауп, иаша уҳәозар, еиҿызкаазгьы нас ари аиҳабы, аспорт аиҳабы Ҭарашь Хагба, уи еснагь ҿырԥшыгак, иҿыцу акы алеигалауеит. Са сеигәырӷьоит аиашала, исгәаԥхеит, иҵегь аҿар ирзеиӷьасшьоит аиааира дуқәа, ҳаԥхьа ишьҭоуп иҵегь аҿар рганахь аиааира бзиақәа, ижәдыруеит, БРИКС ачемпионат аԥсуа флаг наган уа ҳалахәын. Уи аамышьҭахьгьы ирацәаны иҟалоит, абзиарақәа ҟалааит Аԥсны. Афестиваль аҟны агәаҳәара змаз аспортсменцәеи акомандақәа рхаҭарнакцәеи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идгыланы агәаларшәагатә фотосахьақәа ицҭырхит. Агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи зцу ныҳәаны ргәаҟны инхоит афестиваль ахь имҩахыҵыз зегьы. Асида Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак инарҭбаауа аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны Жәлар Реизара адепутат, аибашьра аветеран Вахтанг Гәаланӡиа иҭахареи Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа ахәрақәа иуреи рзы ашьауӷатә ус ацашьа иазааҭгылеит. Аилатәарахь ааԥхьара змаз азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ауаҩшьразы гәҩарас ишьҭыху Адгәыр Ҳаразиа иԥшааразы имҩаԥысуа ауснагӡатәқәеи иҟоу аинформациеи ирзааҭгылеит. Иниҵыху аилатәара актәи ахәҭа амассатә информациатә хархәагақәа алархәны имҩаԥысуан, анаҩс аиԥылара ажурналистцәа рыда иацҵан. Жәлар Реизара аҟынтә иниҵыху анҵамҭа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалоит. Аусурақәа мҩаԥысуеит, амчратә структурақәа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа, аус ацәгьоура иҟалаз инадҳәаланы. Убри аҟнытә, иахьа инырҵауланы, инарҭбааны ҳалацәажәар ҳҭахуп. Иахьа ишаҳдыруа еиԥш, хәбаа, хәымз инреиҳаны ицахьеит, иҵит абри аҭагылазаашьа ҟалеижьҭеи. Убри аҟнытә, амчра аструктурақәа имҩаԥырго аусурақәа иҵегьы ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш, адепутатцәа ираҳартә еиԥш, инырҵауланы ааҭгылара азыҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҳараӡакгьы инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ари аус хаҵгыларыда ишаанармыжьуа, избанзар, даараӡа акрызҵазкуа усны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарраҿы. Уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, иахьа Кәтол ақыҭа иҟоу ауаажәлар, аинтеллигенциа даараӡа агәынамӡара аадырԥшуеит, абри иҟалаз ахҭыс ахаҵгылара иазкны. Уи адагьы, Кәтол аибашьцәа, аветеранцәа, Вахтанг Гәаланӡиа ицеибашьуаз ауаажәлар ргәынамӡара, аҳәынҭқарра аганахьала, аҳәынҭқарра аиҳабыра аганахьала, амчра структурақәа рганахьала иаадырԥшуа азҵаарақәа рылацәажәара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри аҟнытә, иахьа ашьауӷатә ус, ишаҳдыруа еиԥш, апрокурор хада анапхгара аиҭоит, еиуеиԥшым адҵақәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа ықәиргылоит аус анагӡара азыҳәан аҩныҵҟатәи аминистрра аусбарҭа аҿаԥхьа, ашәарҭадаратә маҵзура аҿаԥхьа. Аԥсуа ҷкәын иажәабжь захьӡу ацәыргақәҵа аатит Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аекспонатқәа Аиааира иазкны афотоҭыхҩы арежиссиор Ибрагим Чкадуа ихатә коллекциа аҟынтәи иаагоуп. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Иара аартызаауеит лаҵарамза 20 рҟынӡа. Еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны абанк амузеии Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәа ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа алархәны имҩаԥган арратә цәаҳәа иаша ақәгылареи аибашьра иалиааз ашәақәа рынагӡареи иазкыз аицлабра. Уи алҵшәақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Хымз инарзынаԥшуа ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа ари аицлабра аҽазыҟаҵара иаҿын. Аротаҿы ахымҩаԥгашьа, ацәаҳәа ақәгылашьа, шьаҿеиқәшәала амҩасра, алеишәа уҳәа абарҭқәа зегьы ирыцклаԥшуан. Ажәакала, Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аицлабра аҽалархәра ашколқәа зегьы ҭакԥхықәрала иазнеит. Маи мза 10 арҭ ахәыҷқәа, ҳара ҳашкол ахәыҷқәа иалахәхоит имҩаԥысуа апарад аҿы. Иахьа, нас, аконкурс ҳасабала, нас, ахәыҷқәа иалахәуп аконкурс, ирылшогьы дҳарбап ара ажиури. Аҽазыҟаҵара ҳаҿын хымз раҟара. Иреиӷьу ахәыҷқәа, иаҳа иазыҟаҵоу ахәыҷқәа иахьа абра иааҳгеит. Алҵшәа шыҟалогьы ҳбап, ҳгәалаҟазара бзиоуп. Имаҷымкәа атренировкақәа ҳаман, ҩынтә-хынтә, амчыбжь азы. Иахьатәи амш, хымԥада, ҳашкол азыҳәан, насгьы ҳаԥсадгьыл зегьы азыҳәан иаҵанакуа даара ирацәоуп азыҳәан, зегьы даара пату ақәҵаны, азҿлымҳара аҭаны даара атренировкақәа мҩаԥаҳгон. Ас еиԥш иҟоу арратә-патриоттә зыҟаҵарақәа ақалақьтә школқәа алархәны аныҳәақәа раан имҩаԥаагоит, уи иабзоураны аҿар еилыркаауа, рхаҿы иаанхо рацәоуп. Ҳахьыҟазаалакгьы агәалашәара еснагь иҳацзароуп, лҳәеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист Марина Арышԥҳа. Ари аконкурс мҩаԥаҳгоит ҳара есышықәса. Сынтәа уигьы традициала иацаҳҵоит. Ҳәарада, иахьа имҩаԥаҳго аконкурс азкуп аибашьра дуӡӡаҟны аиааира 80 шықәса ахыҵра. Аҵаҩцәа, шәара ишыжәбо еиԥш, даара ирҭахны иалахәуп ари аконкурс. Ашықәс, аҵара шықәс аҩныҵҟа рҽазыҟарҵоит. Иахьа иаадырԥшуеит ирҵаз, ирдыруа, ирылшо зегьы, уи инамаданы аиааира зго рыдныҳәалоит, ранаҳшьоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Идырам асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аицлабра иалахәыз ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь ииасын аконкурс ахәҭахьы. Аӡбаҩцәа рҽеихшаны ахәыҷқәа разыҟаҵара гәарҭон. Шьаҿеиқәшәала амҩасра ашьҭахь досу рҭыԥқәа рҿы ирырҭоз адҵа нарыгӡон, анаҩс игон аибашьра иалиааз ашәақәа. Иԥышәала ҳнеиуан, ҳамч еизакын, аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын, дҩагылт ашықәс. Абасала, 14 школ реиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирымоу арратә зыҟаҵара аарԥшра рылшеит. Аӡбаҩцәа хҭыԥк алыркааит, иара убасгьы иҟан агран-приқәа ҩба. Ақалақьтә школ дуқәа рыбжьара агран-при анашьан 14-тәи абжьаратә школ, актәи аҭыԥ ааннакылеит 11-тәи ашкол, аҩбатәи 12-тәи школ, ахԥатәи абыжьбатәи ашкол. Ашкол маҷқәа рыбжьара агран-при агеит ахԥатәи ашкол, актәи 10-тәи ашкол, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит аԥшьбатәи ашкол, ахԥатәи афбатәи ашкол. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион иаҵанакуа акультуратә ҩнаҿы имҩаԥган Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳаҭыр азы агәырӷьатә хәылԥазы. Уи иалахәын араион анапхгара, ауаажәлар, ашкол хәыҷқәа, арҿиаратә коллективқәа. Ашәаҳәаҩцәа инарыгӡеит аибашьцәа ргәы шьҭызхуаз ашәа бзиақәа, ашәеи ажәеи еихабырҭаауа ахәылԥаз мҩаԥган. Ашкол хәыҷқәа ирзааҭгылеит Аҟәа араион аҟынтәи аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа рнысымҩа. Аҟәа араион мацара аҟынтәи аибашьра идәықәлеит 6000-ҩык. Урҭ рҟынтәи 1500-ҩык рыԥсҭазаара уаҟа иҿахҵәеит, хабарда ибжьаӡит 740 уаа. Лаҵарамза 8 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы амҩаԥгара азгәаҭоуп Урыстәылатә алахьчара аминистрра еизго аконцерт «Аиааира ашәақәа адунеи зегьы аҿы ирҳәоит» захьӡу. Уи адагьы аҭааҩцәа ирбарц рылшоит арра ҳауатә мчқәа рмузеи хада ацәыргақәҵа. Уи аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны иҟоу Россотрудничествои Урыстәыла ахыхьчаратә министрра ахаҭарнакцәеи. Урҭ ацхыраара рынаҭоит Аԥсны акультура аминистрра. Аконцерт иалагоит 18 сааҭ рзы. Донбасстәи хатәгәаԥхарала аибашьцәа рымш азгәаҭан Аҟәа. Идырым асолдаҭ ибаҟаҿы еизеит аибашьцәа иҭахаз рҭынхацәа, иара убас афронт ацхыраара азҭо. Фырхаҵарала иҭахаз аибашьцәа иранашьаз аҳамҭақәа рҭынхацәа ирыҭан. Ари аус мҩаԥгатә иалахәын Аҟәа ақалақь Воронов ихьыӡ зху ашкол аҵаҩцәеи аибашьратә фырхаҵаратә Ахьӡ-аԥша амузеи ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Тамбовтәи аделегациеи аусеицура азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит ақалақьқәа русеицура еиҳараӡакгьы аҵарадырреи акультуреи русхк аҿы аҿиара иаҿуижьҭеи акыр шықәса шыҵуа. Агәыӷра ааирԥшит ԥхьаҟатәи аусеицуразы. Убри инаҷыданы асасцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ацәыргақәҵа ахьеиҿыркааз. Тамбовтәи аобласт аинвестициатә усуреи анҭыҵтәи аекономикатә еимадарақәеи рзы аусбарҭа ахада Ольга Каменева излазгәалҭаз ала, аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа рыбжьара аалыҵеикәыршара еиҳа-еиҳа иазҳауеит. Лара лгәаанагарала, еиҳарак амчқәа азктәуп аекономикатәи, аинвестициатәи зыҟазаашьақәеи аҵарадырратә ԥышәеи рырҿиара ахырхарҭа. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы ажәабжь анаҟә ала. Сынтәа риубилеиқәа ыҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз еицырдыруа аԥсуа поетцәа Алықьса Џьонуеи, Ҷыҷыкәа Џьонуеи, Қьаазым Агәмааи. Абри аномер аҿы икьыԥхьуп урҭ иреиӷьӡоу ражәеинраалақәа. Апроза ҟәшаҿы иануп Анатоли Лагәлаа иажәабжь «Издыруада дыҵәҩаншьапхар». Аҿар рыбжьы аҟәшаҿы иануп Аинар Ҷыҭанааи, Џьамбул Инџьгьиеи, Аманда Мҷыԥҳаи, Мран Алҭеибеи рҩымҭақәа. Иара убас аԥхьаҩ иԥылоит Руслан Қапбеи, Валентин Коӷониеи, Саида Ҳаџьымԥҳаи, Марина Џьапуаԥҳаи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегь рахь инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Лаҵарамза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 10-14, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.